Alhamdulillah, sudah habis 2 botol. Alhamdulillah, dengkuran mereka berkurang, batuk-batuk di tengah tidurnya berkurang, dan sering tidur nyenyak tanpa dengkuran. Assalamualaikum, nama saya Ati dari Jakarta. Di sini saya ingin membagi pengalaman saya mengenai madu Flyby. Saya ibu dari 2 orang anak, yang keduanya mengalami radang amandel, di mana awalnya mereka sering demam, batuk-batuk di tengah tidur, dan mendengkur sangat keras, seperti sedang balapan. Apakah saya sudah ke dokter? Ya, saya sudah ke dokter. Qadarullah, dokter bilang keduanya harus dioperasi. Di situ saya mulai panik, saya mulai ketakutan, dan akhirnya saya browsing, buka-buka online shop. Di situ saya menemukan toko Surakarta Herbal Official Store, dan saya menemukan madu Flyby. Akhirnya saya ikhtiar dengan madu Flyby untuk kedua anak saya. Alhamdulillah, sudah habis 2 botol. Alhamdulillah, dengkuran mereka berkurang, batuk-batuk di tengah tidurnya berkurang, dan sering tidur nyenyak tanpa dengkuran. Di situ alhamdulillah saya senang, dan saya masih ingin ikhtiar lagi dengan madu Flyby untuk mengurangi ukuran radang amandelnya. Semoga dengan madu Flyby radang amandel anak saya berkurang dan amandelnya sembuh. Terima kasih madu Flyby. Barakallahu fiik. Assalamualaikum. Sukses ya.